Tro yma, dyma'r stori Cinderella gan Twinkle. Amser maith yn ôl, roedd ferch brydferth o'r enw Cinderella'n byw. Roedd Cinderella'n byw gyda'i llysfam cas a'i ddwy chwaer hyll. Roedden nhw'n gas i Cinderella ac roedd yn ei gorfodi i weithio'n galed iawn. Druan. Un diwrnod, daeth gwahoddiad o'r balas i bawb fynd i ddawns yng nghwmni'r tywysog. Doedd ei llysfam cas ddim yn fodlon i Cinderella fynd. Aeth pawb i'r ddawns gan adael Cinderella adref ar phen ei hun. Dwi eisiau mynd i'r ddawns hefyd, meddai Cinderella. Yn y funud honno, dyma hen wraig garedig yn chwifio ffon hud yn ymddangos yn yr ystafell. Dy ddewines garedig ydw i, ac fe gei di fynd i'r ddawns, meddai. Gofynnodd y ddewines i Cinderella ddod o hyd i bwmpen, chwe llygoden, llygoden ffyrnig a chwe madfall. Gan chwifio ei ffon hud, trodd y ddewines y bwmpen yn goch ysblennydd, y llygod yn chwe cheffyl hardd, y llygoden ffyrnig yn arwr coch, a'r madfallod yn chwe gwas lifrai. Yna chwifiodd y ddewines ei ffon hud unwaith eto. Nawr roedd Cinderella'n gwisgo ffrog brydferth a sliperi gwydr hefyd am ei thraed. Cofia, mae rhaid i ti adael y ddawns cyn i'r cloc daro 12, meddai'r ddewines. Cyrhaeddodd Cinderella'r ddawns. Rhyfeddodd pawb at ei brydferthwch. Waw! Doedd neb yn gwybod pwy oedd hi. Gofynnodd y tywysog iddi ddawnsio a buon nhw'n ddawnsio gyda'i gilydd trwy gydol y nos. Mwynheuodd Cinderella gymaint fel nad oedd hi wedi sylwi ar yr amser. Wrth iddi nesáu at ganol nos, dechreuodd y cloc daro. Trodd Cinderella ar ei sadl a rhedeg allan o'r balas. Wrth iddi ruthro lawr y grisiau, collodd un o'i sliperi gwydr. Ruthrodd y tywysog ar ei hôl, ond yn anffodus roedd yn rhy hwyr. Daeth o hyd i'r slipper gwydr ar y grisiau. Y bore wedyn, aeth y tywysog o dŷ i dŷ yn chwilio am y ferch oedd berchen y slipper wydr. O'r diwedd, dyma fe'n cyrraedd cartref Cinderella. Ceisiodd y chwaer hyll cyntaf wisgo'r slipper, ond roedd ei throed yn rhy llydan o lawer. Ceisiodd yr ail chwaer hyll wisgo'r slipper hefyd, ond roedd ei throed hi rhy fawr. Gaf i wisgo'r slipper, plîs? Gofynnodd Cinderella. Wrth gwrs. Roedd y slipper yn ffito'n berffaith. Gofynnodd y tywysog i Cinderella i briodi. Bu'r ddau yn byw'n hapus am weddill eu hoes. Aww. A dyna'r diwedd. Y diwedd. Diolch.